Так, і зайчык. Кітайскі. Падбягайчык. Так, я падбягу да кампоцікаў. Хто хоча Так, кампот? давай без кампоцікаў, давай хутка, у нас няма часу. Без кампоцікаў. Кампоцікаў. У нас яшчэ дзве місіі. Так, Ловля крышталі. тры. Тры. Крышталі. Лі-лі-лі. Крышталі. Чым я буду на крышталях? А я буду гэтым ганерам. А я буду дриллером. Time to turn some aliens into thin green paste. Дры. Hello. Тут будзе цяжка. Блін. Mission selected. Your chariot awaits, gentlemen. Move out. Mission locked in. Powering up the drop pod. Усё? Всё, я собралась. Всё, буду копаться там. Let's hit it. Пагналі, пагналі, пагналі. Погнайсик. Нам будет классно. Потом мне еще поспеть поспать. Мамантавы лог. Мама. Mammoth Gap. Mammoth Gap. Mammoth Gap. Don't let the bugs get me! One would save your soul. Get ready! Лаві. Ой, блин, я ненавижу эту карту. Ну, Out as possible. We're picking up extreme fire signs in the area, so keep it snappy. Blocks can be extracted from the wall. І на нас адразу ўжо напалі гліфідон. Get it done, team. Гліфідоны. Супердоны. Ціша, ціша, ціша. А я знайшла рэдкі крышталік. О, Стыў! Тут Стыў. Ага, у мяне хутка будзе адзін крышталік. У мяне два. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, поля. Ля-ля-ля-ля. So long, suckers! So long, suckers. Suckers. So long, suckers. Стыў. Steve is suckers. Хочаш? Што хочаш? Далезці яшчэ трэба неяк. Я зато змагу. Але я спачатку раблю сваю справу. Вау! А ніхто ўжо тут капаўся. Навошта ты равеш? І што ты? А, Не, зваліўся. Малайчына. Я цябе паважаю за гэта. Паважаю цябе. Паважаю, паважаю. Ціха, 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 ціха. Ой, добра. Ладно, я зараз Ладно. за нітры. Добра, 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 давай. Але нас жа яшчэ трэба вельмі хутка. Ну, flash ready. А я ўжо Што? дастала. Хі-хі. Усіх. Я дастану усіх. Ой, я пойду далей. Хто тут раве? Вот. Больш не трава, а больш нейкія кустарнікі ці нешта на кшталт. Не, я не пра траву, я пра тое, хто у траве. Here I come. Олень. Я пакрыўдзіўся на вас, Васіліна. Не дакінуў. Лошара. Гэта ты лошара, не А я. як жа? Гномяра. А я ўжо знайшла крышталі-лі-лі. Ужо трэці крышталь. У цябе хутчэй за ўсё будзе ўсё гэта трэці крышталь. Тры. Ты прынясь. Я адзін ужо скінуў, зараз яшчэ два прынясу. Эй, ох ты ж. Ах я ж. Here we go. Here we go. Быстрым шукай. А я чацвёртае зараз прынясу. А я чацвёртую не знайшоў. Я чацвёртую знайшла. Combat position. А ты пятую. Ідзі на пазіцыю стой. Я ўвогуле таксама хачу даставаць крышталікі. Таму у нас цэлых два ягавітых. Ядавітых. Гігавітых. Гагавітых. Рогавітых. Зноў. Драгавітых. Всё. Блин. Ай. Ай. А. О, какуль. Pinball game ever. Заулан зараз. На лови. Ну, Ладно. смешна. Ладно, я пошла збіраць галані. Дыструн. Дыстрын. Дыстрынчык. Hero. Ай-яй. Мой дыстрынчык. Ёечки, колькі яго тут. Я брошу на цябе 200 тысяч тонн тратила. Тортила. А потратила. Эй. Я ўвогуле не пра пятыя, чацвёртыя коробкі кажу. Так, нам трэба яшчэ адзін містэр Крышталь. Мистер Кристал. А. А. Давай шукаць хутчэй, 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 хутчэй. Эй, ё-моё, куды? I love my дистрим. І ты нават ніводнага дыстрыму не прынёс. Не знайшоў. У том гаве. Здаецца, мне нехта. О! Keep your distance. At this rate, I'll pop soon and stab a bite. Watch the fire. Цябе схапі. Не, яшчэ. Всё. А я б хацела, каб цябе схапілі. А я б не хацеў. Хацела, каб цябе схапілі я. У мяне не трэба, у мяне піявачка, у мяне няма О, сёння. зато там слімачыкі. Слімачкі, яны там болтаются. А я знайшла ўжо адзін. Каго адзін? Каго, каго? Гэта самы крышталь. Так я ўжо нясу. Гэй, гэй, я хачу. Ну, давай я прынясу, алё. Please. Please. Да я ўжо панёс, ну. Вяртайся на базу. Да ну блин, а? Ідзі дыстру шукай. Я нітру знайшла. Нітру бяры, дыстру бяры, усё бяры. Як ты кляты дыстру? Я не ведаю. А можа, апусціцца. На наступную місію у нас будзе дыстра. Паглядзім. Ведаць, што будзе на наступнай місіі, пошли. Заканчиваем. Зараз я толькі пабуду ў паўцінцы. Well done, you got them all. Get Паўцінкі. the launch controls to return the minehead. We'll send in the Усё, я тады запускаю. Не-не-не-не. Што не-не-не, давай хутчэй на базу. Добра. А ўвогуле я нажму на кнопачку. Проста я зараз хаджу з паўцінкай, а зараз яна толькі-толькі скінулася. Ай! Давай, давай. Вау! Вау! Until the escape pod arrives. Аку. А як яно ляціць без вогню? Не ведаю. Можа, яно само па сабе, альбо па магніту яно. Можа, яно па магніту? Не, навряд чи. Яно проста стала. Хто замаўляе вонючку? Зараз табе будзе вонючка. Вось яму вонючка. Так, где Внучка. эвакуатор? Где эвакуатор? Праз хвілінку. Где маршрутка? Ты што, хочаш на маршрутцы зараз? Мне тут не падабаецца, тут нейкія мясцовыя, нейкія гапата нейкая. Харе! Добра. Бум. Нічога сабе. Хочаш, я тут зраблю Не трэба, вонючку? не. Не. Зараз вогнемётам атрымаеце? Так, я не ведаю, дзе цмок. Смак-смак. Ай. Ай, я не хочу тут спаться. Эх, Extraction commencing. Good Мы work. без цмокі, мы без скарбу. Шкада, мы без скарбу. We're awesome! А зато у мяне больш, ведаеш чаго? У мяне больш збора. А што у нас наступнае? Another mission down. Я спрытался всех. Logistics of a lunar festival. І ты ведаеш, каго я бяру. Заплюшчу вочы. Угу, чакай. Ла-ла. Hello, Аник. Пачакай. Пачакай. Вось так. Ну што, паехалі. Бульдуза. У нас Доуза? бульдуза. Так, у нас А. бульдоза. Тады я зноў ганер. Ці не? Ну, давай ужо. Let's play this smart for once, huh? Ну а что нам там два инженера? А? А і бяры каго зручней. Мне нармальна. Ай, Юрка. О! Адзін прыпынак. Time to get to work, team. Пайшлі па кампоціку. І якому? Special. Skull crushers for everyone. Ah. Don't spend it all at once. Ну, навошта ты кідаеш яму грошы, у цябе шмат. Вон хурмой закуси. Rounds of skull А crushers ты for me гэта and my вмієш. chaps. That's the stuff. Я купила нам яшчэ адзін такі самы выпадкова. Пайшлі па дарозе дап'ём. Нам будзе дрэнна. Ну так не трэба было столькі. Come on, you What are you waiting for? Let О, давай мы с кубками поедем. Я хочу Ну і с так кубками. куды ўжо едзем з кубкамі. А я с кубками уже поеду. Хи-хи-хи. Хи-хи-хи-хи. Я хочу третью зорочку своему инженеру. Третью зорочку, прошу, подойди до меня. We're all gonna die! І моя неулюбленая карта, блин. Але, Okay, team. You've Это нормальная карта. escort duty. але бульдозер мой улюблений так. Stone, and your job is to protect and maintain Так, шукай the drill dozer нітро. as it makes its way there. Get ready. Stand clear of the landing zone, team. Drill dozer coming in. Я буду знаходить гэтую нітку клятую. Think you can kill me? Well, think again. А я знайшла. І я знайшоў. Platform created. Yes. Я уже один бэтфул бачила. Ага. І стратила трошечки свого здоров'я. Нормально. Так, Плюс. яшчэ ёсць? Есть. Есть, есть. Давай будем менять. Усё робіцца. Ну, Access гэта сам. provided. Давай мы будем меняться. Спачатку я мінералы, а потом ты Terrain scanner мінералы. just got updated. Усё робіцца. Ой. Эй. А я очень запуталась. Бла, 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 бла. Я что не так? Need some free space. Все, остальное ты забирай. А там ужо і няма нічога. Усё, скідвай, скідвай, паехалі. Поехали. Не. На-на-на. Поехали, мой робот. Ну так поехали, поехали, тисни. The drill dozer is Я en уже. route to the Hearthstone. Ну всё, погнали. Expect heavy resistance. Погнали. Greta leads the way. Stay alert and guard her like she's your mother. Раковина. That warm. Contact. Swarm approaching the drill dozer. Hunker down and load up. I made a cut. А я забрала. Смок. О, молодчина. Animal statue secured. Well done, team. Performance point bonus is active. Яка краса. Все. Я попла. Збирать минералы. Все избирай. Вуаля. Що не тачка? А не тачку так особливо треба її збирати. The drill Всё, dozer избирай, has всё. stopped. Fuel canisters are all dry as a bone. Refill them, and we will have this show on the road again soon. One sentry gun ready to be built. Sentry gun needs assembly. It's armed and ready. That wall. Ah! Короче, дякую за смока. Нема за що. Это твоя нахожусь. Короче, я с тобой. Do you like her? Canister topped off. Теперь моя черга. Давай, давай. Fuel canister in place. Reloading. I called for Molly. I'm getting too old for this crap. I'm getting too old for this crap. Canister fueled and ready. Приехали. Цікаво, ці дві у нас зупиночки, а ці три. Одна, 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 одна. Одна заправка. The drill dozer is fueled and ready to go. Покати. Dozer moving. Everything looks fine, Hey. but expect that to change soon. Ну, покати, покати. Ох, We've got an incoming swarm. Please remember that the drill dozer is top priority. Thought it fixed. Скарб. Скарб. Вас. Terrain scanner has been updated. Access provided. Damage fixed. Так, і запускаємо, треба скарб забрати. А мені треба забрати ниточку. Забирай. Інакше там не хапає ниточки для одної хоча б перезарядки. Адной хапае, нам трэба тры, хаця. Drill dozer has reached the target. The Ommoran Heartstone is jamming our readings, but we expect heavy pressure when the drilling commences. Hang in there. Supplies are on the way. Order to resupply. Supply pod launched. Better stand back. Good. Oh, resupply arrived. Go restock. А, Літі Джеті Бут. Не. Resupply pod is here. Everybody collect Скарб. ammunition. Добре. Відбили маму. Pentagon needs assembling. А вон там ён у самом пачатку. Блін, а у мене нема. Мені треба пересидіти. Sentry armed. Так, ты ж інженер таксама? Ну, I'm full. We're Стаў турельку. со свайго боку стаў турель. Кі, две. One Если sentry одна, ready to be built. У мене дві. ось две стаў. Armed and ready. Так, а зараз мені треба. Ну давай, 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 ну. This is becoming routine. Ось тепер на одну хопить. Ну куда ты пошла? Look! Over here by the marker point. Guys, are you blind? Look over here. Што ты робіш? Турелькі стаў. Там. Я думаю, що скарб. Я тобі показую, де ставить. Скарб у пачатку карты. Боже. Sentry gun needs assembling. Ну, зараз побігли. А у нас однольковий біг. Ой. Аднолькавыя гэтыя самыя інженеры. Я вже ведаю, де. Гайдай проходу. Там налево. Marker up. Supplies are on the way. Навошта ты их поставила тут? Что ты себе тут будешь рабіць? Бегать на другие конец карты, да и? Wonder what happened here. Time to restock. Чё? І нова кірка. Що мені тут не просто не беруться? You eyeballing me? Getting more ammo. Grabbing ammo. Все, пошли включать. Access provided. Calling. Come here. Depositing. Platform up. Давай. Что, таки не добег еще? Поехали. Extraction commencing. Drill dozer running at full steam. Stay alert, team. The noise and vibrations are attracting the bugs. Attention, team. To keep the drill dozer running at full capacity, you need to keep it clear of bugs. Also, we got an incoming swarm. Incoming! Вон. You got him. Ай, себе. Wait for ammunition. Ось. Prepare the dozer before it hits. там робіш? Што, збіраю нітру з риперов. Ай, кінь піраміду. Dozer's just broken through the crust of the Oberon. Rocks incoming! Stick around! Ай-яй. Hope the bandage stays on. Яшчэ адна ракушка, і ўсё. Праўда, дзе яна? Reloading! Там па дарозе недзе, блін. Incoming swarm. Keep the dozer safe. Bulldozer fixed! Я ўжо бягу. 50% through, team. А у мяне тут усё добра. Together. Вкусно. Не. Я такая Не, прыхожу, усё добра. я такая прыходжу, а потым такая раскрываю рот. А вот и так. Я погнала. Усё добра. Так, а зараз мне напэўна трэба перазарадзіцца. Ну, Getting supply! Бо зараз я іду за гэтай какушкай. Reloading! Во! Знайшла я гэтую какушку. Platform's placed. Куды ж? Drill dozer is exposing the core. The Heartstone is almost ours. We gotta protect the river! Swarm on intercept course. Get ready to protect the drill dozer. Ты зараз здзекуешся, что ли? Што? Што не так? Repeat, swarm! You're as good as new, Loretta! Ой, да хай сабе, у нас там адзін ход застаўся. I got the charge on! Reloading! Purring like a kitten. Усё, ужо не будзем. Make noise! Ready to kill some more freaks! Ну, усё, ты хоць хавайся, хавайся. Бульбу? Я, блін, хаваюся у бульдозі. The drill dozer served its purpose. The Heartstone Drill is dozer. ours. Deposit it and wrap up the mission. The drill dozer. Усё, валім, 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 валім. Раз, два. Дзе, хто, што, як? Валім. Heartstone attacks! Ommoran Heartstone Отсюда. secured. Press the button on the mule and we'll send in the drop pod. І гэта мне дзякуй за ракушачкі. Дзякуй табе за ракушачкі. Няма за што. З ракушачкі. The drop pod, starting the А countdown. што? Я не хачу на наступную місію зноў ракухі. Яны ж не паўтараюцца. Яны два разы паўтараюцца. Один раз. Выбач. Яны паўтараюцца, як там пашчасціць. Drop pod arrived. Mules returning to LZ. Ай, да я хутчэй усіх, та ну мне ўсё роўна на мула. А куды спяшацца? Все равно не адкрыюць, пакуль он не прыедзе. Ой! Мула не прывязуць. Не прывязуць. Угу. Пакуль мула не прывязуць. Пакуль сам не прыкашкандзёхае. Last dwarf in the pod pays for the first round. Я галаву аднаму выбуховаму іліфіду проста адстрэліла. А тады ён не ўзрываецца, ведаеш пра гэта? Так, але гэты проста памёр, не ўзрываючыся. Вось, калі яму галаву адстрэліць, ён проста памірае. Вось, яшчэ адзін. О, не-не-не-не, блин. Counting in T minus. Ну зато лапкі адваліліся ад яго. Адваліліся лапкі? Вось гэтая вось пярэдняя. Everyone, not here for the dead show. Вось гэтыя вось пярэднія лапкі адваліліся. Лапкі, хліфяпкі. First, sentry gun needs assembling. Давай, погнал. Дойду. Hang around forever. Иду, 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 иду. Голову отстрелить хочу. Бейся. А вось калі такому залатому так даць па галаве, а не. Не, ну ён не ўзарвецца і не будзе ў нас тады зола. Не, там гэты з пупыркамі. Не, я пра з пупыркамі і кажу. Я пра вялікага з пупыркамі залатым. Яму таксама, што ли, адстрэліць галаву, і ён не выбухаецца і не будзе ў нас Яму тады адстрэл галавы не працуе. А? Ну гэта ж вялізны. Так, у мяне менш прыцэлаў, але больш мінералаў. Я выйграла па Не мінералам. прыцэлы, гэта хліфіды. Прыгоженька. Так, і наступнае што? Наступная штука, ласачка, скажыце. Яешня! Эй, ўсё, мы хутка з'едзем яечаньку. Хто хоча яечаньку, я. And ready to kill. А у нас яечня будзе у нашай самай неулюбёнай карце. Што, па кампоціку яшчэ раз? Не, всё, погнали. А я возьму. О божачкі, гэта будзе цяжка. А божачкі, я уже нам узяла коктейльки. Иди бери. Carry the weight, chum. Move out. И давай, Поехали, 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 поехали. Давай пить. Заходь. Hurry up! I ain't У нас getting younger, you know. будет бонус. Напэўна. Хутчэй за ўсё. У нас будут Всё, поехали. Леди Бат. Дети Гэтага- Блуд. Дети Блуд. Алло. Цмока шукай. Гэ, чаго гэта я? Таму што я яго і так шукаю. Ай, блин, я не того персонажа взяла. Всё уже. Поезд подъехал. Будешь турельки ставить? No, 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 no. This rock is gonna be the death of us. These seats really need some suspension. Get ready! Egg collection time. Get ready! Company wants them. Don't My beautiful candy. turn. Голову отстрель. Голову отстрель. О, бэби! Яны нават уже боятся один из них. А я Бэби. слепки отстреливаю. У нас еще есть мероприятие. Не, амерыканцы не будзе. А! Все сиськи болтаются. Там все сиськи. Там все сиськи. Все сиськи. Ё-моё. Я такие. «А-а-а-а-а». Ой, все сиськи. Да то про хайпов, там халік. Вот и все сиськи. Я хочу все сиськи. Я хочу съесть одну из их все сисек. Нейкія яны порчаныя, не еш. Ладно, так згодна. Не на нейкія порченые, фу. Я такие лепш не буду. Я буду пацапханыя лепш каўбаски. Яны лепш, чым гэтыя спорчаныя сісіські, якія ў мяне дома Так, ляжаць. нам уніз. Так, нам уверх і ўніз, альбо ўвогуле нікуды. Стоп. Пакуль. Стой! Да у мяне ўвогуле падухі-перадухі ёсць. Падухі гэта добра. Ну, гэта ж можна і раз таго. Не, я не раз таго. Бум. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вось вам яйка. І вось вам яечня. Гліпстая яечня. Зразумелі. Яечню воно. А ось цяпер я буду. Так, там нехта вялікі. Так, это ты там? Zip line done. So long, suckers! Kill it before someone gets Ой. У нас буде зеленая рослина Коля. Я сказала Корля, а не Корла. К. Terrain scanner just got Добра. updated. У нас золота будет полно. Потому что кришталик золота. Ну, это счастье. Шчасце, шчасце, тут крышталь. Я знайшла. Ла-ла. У нас яшчэ одно счастье. Animal statue deposited. Well done, team. О, добра. Performance point bonus. Як табе? Замест цябе я. Так, где там яйки? Яечню будем готовать. Не, ну а что, а яичню хочется поесть. Рама. Прямо. Stab a vine! Чё? Skull crusher! Ладно. Тогда я пошла до іншого яєчка. Давай. Яєченька нас чекає там. Я зараз так само. М-м. Swarm Вось incoming. вам. Get through it fast. We're on a tight schedule here. Счастье ловите! Зараз зловите счастье, калі ласочка. Счастье мое, приехало и отъехало. Combat positions. Swarm's here. Так я зараз їй ще одне яєчко принесу на яєчню нову. Мені смачно. Гей! Так, Што гэта? Гей, гэта маё было яйка. На, бяры. А ты забрал тое яйко? Не. Я не ведаю. Пам-пам. Ну, што ты яго не бярэш? Гэта ж тваё. І што? Андрей, I've got a giant. All day. Scanner shows the waves spinning out. So I've got a all day. Так. Deployed up. А ты к веточке будешь бегать? Не. Дарма. Чаму? Нашто мне? Ты знаешь, нешта будешь куплять увогуле. Не буду, у мяне ўжо ўсе гэтыя навыкі адкрытыя, мне гэтыя тут місіі не такое сабе. Нават з гэтым самым. Не, ну я вядома ж пра нашага цмока. У нас же Не, цмок памнажае ўсё на два. Гэтыя дадатковыя місіі таксама даюць табе бонусы. Але